Gistlover opened fowl nyash yesterday for the internet, let the online in-law know how Judy Austin and this Sarah Martin take connive go drop am for internet say May don divorce Yul Edochie because of say dem want make people come begin dey drag this May Edochie so that this Judy Austin go come see opportunity to take enter house gidigba, collect all Yul Edochie property. My people, since yesterday o, na so this Sarah Martin just dey run kitty kata, dey run kata kata for the internet, including Yul Edochie and Judy Austin. But na this Sarah Martin come carry the matter for head like gala since yesterday o. She no gree rest because Gistlover mention her name for the write-up. My people, no be small thing o. As Gistlover just drop that write-up, e never even reach how many minutes. Na so this Sarah Martin just come out, guys. Na so she come begin dey rant for the internet. Hey, hey, hey. Guys, make una first watch the video. Online in-laws, zukwanụ ike. Instagram keypad warriors, zukwanụ ike. Facebook cheap blogger, zukwanụ ike. Ele ihe gbasara gị with the Edochie's family? Wetin concern you? Wetin concern you? Can't you rest? Can't you rest? It's more than a year now, you people are still coming out to fight people. But gị nwa wụ onye, you're not friends with the wife, with any of his wives or him himself, but you keep on, you keep fighting. Well, blah, ta, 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 zukwanụ ike. Rest. Rest in Jesus' name. Rest. Rest. Onye kwu okwu, vam, ịva ya. Onye post, vam, ịcha ya. Meanwhile, you have your house is, your papa married 10 wives, so your mama, rest in Jesus' name. Rest. Rest. Rest, ma tabiekwala n'ọrụ. Rest. Amusu. Unu ncha bụ amusu. Ma ndị na-epost epost o, ma ndị na-ataịpụ ataịpụ o, ma ndị na-anụ ọgụ, ma ndị, ah, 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 is enough. It's As she drop this video finish, she come write say, "It's enough. It's time you all take a chill pill and face your family problem. Zukwanụ ike, stop judging people you don't know. Leave judgment for God Almighty. Most of you are bitter souls, suffering behind closed doors, suffering emotional abuse, financial abuse, family abuse, and most of you have never experienced true love in its truest form. That's why you are extremely bitter with the power couple that can never be separated, no matter how much you all tried. Focus and channel this bitter energy into finding your own missing rib and leave people alone. This couple complement each other. They are made for each other. They are destined for each other. And the sooner you all understand it, the better for your mental health. I wasn't there the day they met, and definitely not there the day they fell in love with each other. I saw a soul tied humans and completely fell in love with the way they complement each other, and I couldn't help but root for their happiness. This life is too short to deny yourself of happiness. A real man stays where he finds love and accepted. I once had an uncle that died as a sad man. He suffered from emotional abuse. In the eyes of the world, he was a happily married man, but his home, his marriage packed up 13 years ago, but he had to sacrifice his happiness just to please gullible people and to please his children. If he had gotten another wife or given love a chance before buying, his wife could have played the victim and the world would have criticized him for abandoning his wife of his youth. My uncle kpai a sad man despite being a very wealthy man. Since then, I do not judge people, especially when marriage is involved, because you only get to know and see what people display for you to see. Please give these people some break. It's enough. Na man wey wear shoe know where e dey pain am. A real man will never set ring light, position camera and start pointing out the fault or flaws of his wife. If you can't accept people's decision on their personal life, then do not judge them for the decision they make for their own happiness. I am also a victim of emotional abuse, but it won't stop me from sharing true love on Live and Let Live. My people, no be small thing, no. As she drop that one finish, oh, na so she come drop another video. Na I just drop for una. So na see as this man just dey dance for inside erosion. Hey, for inside poto poto, oh, she come say na her mood. She come drop five laughing emoji. Come say, "Keep wailing, no leave, no transfer. Inside bottle and prophet kpai you there. Fake blogger, fake news, gist lover, your papa." My people, this particular post, im dey refer am to gist lover now, because gist lover mention her name, as I earlier said just now, say, na no say na gist lover talk say na she and Judy Austin na go pay people make e drop am for internet say May don divorce her husband. So na make her now dey drop this particular write up now for gist lover. Im dey call gist lover fake blogger, say everything wey e drop, say na lie, say e no happen, say no prophet come, say no fake prophet, no prophet even come. Na see the write up. Hey, e say na her mood right now. Guys, this one na the same lady o wey dey come out dey tell online in-law every time make dem mind their business. Yet this lady no wan still mind her business. Una see am? You say the matter e no concern online in-law. Tell me how the matter still dey concern you. No be only you wan be this lady friend. No be only you wan be your Edochie colleague. Why you come carry this matter for head? You dey tell people now say make people no carry the matter for head. Make you lead by example now. Make you keep quiet. Leave people alone. Leave this family alone. You leave this matter alone so that make people still follow your footstep. As far as say you say you no go rest for this matter, online in-law will surely return the energy. No talk say you don tire, no talk say dem dey drag you. You must surely dey receive am water water for the internet. So guys, na this one be the respond wey she reply o, after gist lover let us know everything wey Judy Austin do after this Yul Edochie son kpai, as this Judy Austin now take turn Yul Edochie face against im wife wey dem dey call am May. My people, no be small thing o. Una see am say this lady now, she stand with her friend gidigba. Yes, with all this thing wey her friend dey do, she stand say no shaking. My people, no be small thing o. I just pray make this kind people, make dem no find their way into our home o. Dem just be like stain wey enter cloth wey be say you go dey wash, you go refuse to comot. These people na typical example of that kind stain. Dem don gum this family now. May now dey wash am, but dem refuse to comot. This is so, so sad. Okay, guys, make I leave una for here till I come your way again next time. Remain blessed and bye bye for now.